Katta man·gipa uarang segipa ong·kujaoba, a·grango a·gilsak a·talo gisike nona man·a grojagipa, nona a·bachenggipa, nona chimik peng·gipa ong·kujaoba, mande dambe uarang kambesan, a·kioba am·atkuja, rongsimchiba nakuja, unigimin katta ku·rangkoba name tale rokede aganade man·ja. Indiba na·sima agana angni video-ko nina namnikaniming. Indiba anga da·ororode indakgipa video-rangko tarijawaha mainigimin. Maina saobarangde indakgipa video-rangna, indakgipa katta ku·rangna ka·oksie dongenggen ine anga chanchia aro aganatnaba sika, jeko an·tang uie ma·sia knaa ikode aganatna sikachim. Indiba saobara namnika, saobara namnikja. Unigimin saniba saniba kattarangko, comment ka·atarangko niksoa, gisikko sa·dika. Unigimin anga dontongnaba sika, una basakobade soka. Indiba basakobara taritaina, saobani mol·molatanina-ba tariatna sika. Unigimin na·simangna anga ian dake aganatna sika. Ian dakgipa katta ku·rangko knana sikode, nang·ni mamako adako ja·rike ja·sane, gro a·sel nangachi, duk suk, gro a·sel nanggiparangchi maike agangen aro see sing·a, dera gata, ian dakgiparangchi re·e mingna na·song re·gen dogenchimode knana gita man·gen aro knasan ong·ja an·tangba chiprike ra·rike changsade man·a gro je·nawa nona a·bachengnawa nang·an. Nang·ni mama adani sian ja·mano kattan noksikode man·a gro je·nagipa nona a·bachengnagipa an·ching me·asa mandede changsade ong·nan nangtelgen, daknan ga·akgen. Unigimin uni somoionasa ripingkade donna nanggipa katta ian. Aro iasan ong·ja A·chikni katta ku·rang ian dake knatonggipa katta ku·rangrang gimang·enga gita nika. Aro bang·batan da·ororoni me·aparangde jikko kimisa me·apaa, kni bokisa budi pa·ana gitasan ong·aijok. Indiba katta ku·rangde me·apa gitan, me·apa gitcham gitani katta ku·rangkode aganaba sapjajok. Unigimin da·o jean gisik nangenggipa A·chik chadamberang na·simangko mol·molatenga. Ian dakgipa kattarangko poraianisan ong·jamaina katta ku·koba ripingkadechina ine mol·molatenga.